Pan ymunodd Steve Lanigan ac ALS i ddechrau ym mis Awst 2014, roedd yn gyfrandaliwr lleiafrifol. Wrth i'r cwmni recriwtio tyfu wnaeth ei uchelgais yntau hefyd. Ym mis Ionawr 2018, cafodd sgwrs gyda'r cyfrandalwyr eraill ynglŷn â ffryniant. 3 mis yn ddiweddarach, cysylltodd â Banc Datblygu Cymru ynghylch potensial buddsoddiad ecwiti a fyddai'n helpu i drawsnewid y busnes. Ym mis Awst 2018, cytunwyd ar becyn cyllid gwerth 1.1 miliwn, gyda Banc Datblygu Cymru yn darparu 625,000 cyfuniad o ddyled ac ecwiti. Roedd hyn yn caniatáu Steve gymryd reolaeth a siapio'r busnes, a 2 fis yn ddiweddarach, enillodd y busnes wobr twf cyflym 50, gan helpu i godi proffil y cwmni ac ennill contractau mawr. Mae ALS People sy'n arbenigo mewn dod o hyd i weithwyr dros dro a pharhaol ar hyd a lled y Deyrnas Unedig, wedi profi twf enfawr yn ystod y pandemig trwy ehangu cyflym ei gwasanaeth recriwtio gweithwyr allweddol reng flaen. Heb y buddsoddiad hwn, byddai Steve wedi gadael y cwmni, ond mae ei cymorth wedi rhoi cyfle iddo wneud y penderfyniadau cywir. Cwblhaodd Steve bryniant ecwiti ym mis Chwefror 2021. Bellach, mae ganddo dîm rheoli ar waith sy'n mynd â'r busnes ymhellach fyth, ac mae hyn oherwydd yr amser, yr amynedd a'r awydd oedd gan Banc Datblygu Cymru i ALS People lwyddo.